Estuve caminando por las calles y no pude evitar ver estos perros que estaban buscando comida. No pude hacerme el indiferente y después de pensarlo un minuto fui a comprar unas galletas que me costó 3.80 medio kilo. Regresé y les di a cada uno un poco de galletas. Al parecer eran perros callejeros por su estado en el que se encontraban. Bueno, y a veces yo me pongo a pensar, ¿no? ¿Qué será sentir hambre y no poder decirlo? Me gustaría criar perros, animales, pero por ahora no puedo porque vivo alquilado. Pero ya llegará su momento.